хъӕбулӕн. Уымӕй диссагдӕр, уымӕй диссагдӕр амонд ныттаудзысти. Мамедов! Дӕхи ӕнӕхай. Сологуб! Столпник! Ложкин! Видарова! Видарова! Сылгоймӕгтӕ там цы ми кӕнынц? Сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ мады мӕ чындз. Цӕуыл худут, уӕхицӕн сзыхъхъыр кодтат? Мӕнӕ ма афтӕ ралӕууыд. Ӕмӕ чындзӕн бынат раттут, афтӕ ма Афтӕ Ницуал дын ӕмбарын кӕд и, Уӕд уыдис ӕмӕ мӕ мӕ хъуырмӕ скодтай, Аминӕты тӕхджыты скъоламӕ ма бауадз, зӕгъгӕ. Ныр бавдӕлдтӕ ме дӕхӕдӕг се хсӕн ӕрлӕууын кодтай. Куыд ӕмбаргӕ уый? Ӕмӕ Мӕнӕ ӕз дзӕбӕх фӕсивӕдмӕ куы акастӕн, ӕмӕ дзы мыггагӕй куы никӕй ауыдтон, уӕд мӕм хардзау ӕркасти, хардзау. Ма тыхсут, Аминӕт дӕр уӕ нӕ фӕфыдӕнхъӕл кӕндзӕн. Ныфсӕй куы нӕ уаид ныфс, уӕд Фидараты номӕй не рлӕууид, афтӕ нӕу. Афтӕ у. Рӕсугъд галиуырдӕм размӕ! Фидар лӕу, чындз! Дӕхи-иу хъахъхъӕн! Фӕрнӕй дзы тӕхут, мӕ хъӕбултӕ, фӕрнӕй. Цӕй дӕр цӕуын, ӕндӕр ма мын цы баззад. Бар радта цӕуынмӕ, Кади. Ацу, мӕ къона, ацу. Ӕдзух та дӕ хуыссӕнтӕ хурмӕ калыс, Кади. Кади дӕ фӕхъхъау фӕуа. Хуры тын дӕ сӕ уазал нӕ уадзынц. Раст цыма мӕ хъӕбулты буар хъарм сӕ мидӕг ис. Ӕмӕ ӕхсӕвы сыл мӕ къух куы ахӕссын, сӕ уазал зӕрдӕ ныццӕлы. Цалхӕй Катя бацӕрыс, афтӕ фехъуыстон хӕдтӕхджыты скъолайы дӕ къамандирӕй сӕвӕрдтой. Къамандирӕй цӕмӕн къамандирӕй? Инӕларӕй. Уым, дам, сӕ къуымтӕ хастай, къуымты, и? Куыннӕ ма, куыннӕ! Ӕнӕ хӕдтӕхӕгӕй уӕларвтӕм тахтысты. Уым, дам, хӕдтӕхӕгыл уӕларвмӕ фехстой, и? Хуыцаумӕ. Куыннӕ ма, суанг ма уазӕгуаты дӕр уыдтӕн. Кӕмӕ? Хуыцаумӕ. Ӕмӕ дзы исты хорздзинад цӕуылнӕ ракуырдтай? Куыннӕ стӕй, ӕнӕ чъири нӕ кусӕрттагӕй не ном дӕр ма зӕгъ. Кӕс-ма, афтӕмӕй дын низ уӕздан загъта. Куыннӕ ма, куыннӕ ма, расмӕ, дам, дӕ ног джипп рауадз. Уый мӕн у. Нӕ зӕгъын хъӕуы, нӕ зӕгъын хъӕуы. Фестӕ йӕ ракъахӕгау кодтон. Цӕй хорз, кӕд мӕ зӕгъын уадзыс ног джиппы, уӕд мын нӕ лӕджы дӕр райгас кӕн. Уӕдӕ куыд, науӕд мыл усгуртӕ сарӕх уыдзӕни ӕмӕ мӕ фырттӕй худинаг у. Дӕ хъазӕн ныхас никуы ныууадздзынӕ, кӕд? Омӕ уӕдӕ хъазгӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Мыдыбындзытӕ мыдмӕ куыд ӕмбырд кӕной, афтӕ та адӕм ӕрӕмбырд стӕм, Кади. Бузныг, стыр бузныг. Мӕ кӕрты иунӕгӕй куы аззаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цъӕх бирӕгъау нынниуин. Кӕрӕдзи ныфсӕй нӕ цудӕм. Афтӕ. Чызджытӕ, чызджытӕ, уыцы быдыртӕ ӕнӕфснайдӕй зайдзысты. Февналӕн сӕм и. Зын у, мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарын. Ай, мӕ цӕнгтӕн дзыг кӕнынц алы хсӕв сӕ тӕфдоны вӕрын, фӕлӕ мӕнӕ Ханшаты загъдау кӕрӕдзи ныфсӕй. Низтӕ дӕр фӕлидздзысты. Хортӕ ныфснайдӕй нӕ баззайдзысты. Нӕ фӕсивӕд дӕр ӕгас хӕдзар афтӕ куы ссариккой, мах уыдон куыд бафснайдзыстӕм. Иу гага дӕр дзы быдыры нӕ баззайдзӕни кади. Бузныг, бузныг, стыр бузныг, сымахӕй ма ныфс ис. Сымахӕй ма ныфс ис. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ худы. Уый куыд у? Цалынмӕ сир цӕттӕ кӕны, сир, уӕдмӕ ма фӕндыр радавут ӕмӕ дзы уӕхи иу чысыл аирхӕфсут, гормӕттӕ. Сӕ цӕстмӕ кӕфой кади фӕсивӕд нал ис. Афтӕ сын хъӕуы, афтӕ. Фӕлӕ кодтой. Мӕ лӕппуты уым дӕр иу арвы къуырутты ныгъуылдысты. Ныббар мын кӕс. Абон куы нӕуал у 12 азы, куырдуаты уӕд бабуди. Ауӕй уал кӕн дӕ бирӕ фосӕй, бафид Хъӕубынмӕ лӕппутыл куы ферттивид, уӕд йемӕ кафиккам ӕмӕ кафиккам, цалынмӕ нӕ ахауид, уӕдмӕ. Акӕсут-ма, нӕ хъӕуккагмӕ хӕдзармӕ хойгӕнӕг Хӕдзары худ нӕ худ лӕппу. Ӕцӕгӕви? Салам бирод мӕ хурцы. Фаллаг хъӕумӕ цӕуын, уӕ ныхас, уӕ рухсмӕ рбайстон мӕхи. Лӕгтӕ мӕ лӕгты хуыздӕртӕ хӕсты быдыры сыгъдауӕй ма баззадтӕ, дам. Ӕмӕ сӕ кӕд исты дезертир уӕдта? Цытӕ дзурыс? Госпиталӕй рацыдтӕн. Мӕ къух ракъӕдз кӕнын дӕр мӕ бон куы нӕма у. Фыццаг хӕстон лӕппу нӕ хъӕуы фыццаг къахдзӕф ӕрбакодта. Йӕ къах Бузныг, бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр ма ӕрфӕндыр ма кӕн. Ӕрфӕндыр ма кӕн! Мӕнӕ ма дзы чызджытӕн удыбӕстӕ скӕн. Акаф, акаф ма семӕ. Акаф, акаф, Афтӕ намондтӕн, намонд хорздзинад фӕкӕнӕд галиуырдӕм рауайы. Бахъӕлдзӕг кӕнын уыд мӕ зӕрды. Нӕ чызджытӕ хъазты лӕппуимӕ кӕдӕй нал акафдзысты. Ӕгайт ма адӕм бӕрц ныфсмӕ хъару разынди ӕмӕ Хай, дуне, дуне! Каф ма нал кафыс. Ногонгӕ, ма кафут. Ӕркӕсут ма, сты ма мӕ къухтӕ урсмӕ фӕлмӕн. Айсут сӕ, ма сӕ тӕрсут. Магуса, магуса къухтӕ, сымах рад дӕр ӕрцыдис. Цӕф адӕймагмӕ бавналдзыстут фӕлмӕнӕй. Чи фӕцӕф? Цас ис хӕсты быдыры цӕфтӕ? Эх, ӕвӕдза, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг, ӕрлӕудзысты-иу хӕдзары цур, сисдзысты-иу сӕ худтӕ ӕмӕ ӕркувдзысты, зӕгъдзысты-иу, а хӕдзарӕй ацыдис хӕстон. Мӕ хорз нӕу лӕппу кӕй нӕ фӕдӕн, мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй искӕд бон мӕ хӕдзары раз исчи ӕрлӕууа мӕ сиса йӕ худ. Уӕд ӕй бӕгъӕмсарӕй цӕуын бахъӕудзӕн. Ахъӕуы ахӕм хӕдзармӕ бӕлццон кӕмӕй нӕ ацыд. Ӕз дӕр уымӕн цӕуын абон, цӕмӕй уыцы бӕгъӕмсар йӕ худ мӕ хӕдзары размӕ ӕркӕна. Уый йын кӕд чи уыди? Ӕртӕмӕй дӕргъы. Йӕхи фӕрадав-бадав кодта, зӕгъынмӕ хъавут. Нӕ ахуыр кодтон, куыд баххуыс кӕнон хӕстонӕн, куыд аивдӕр мӕ йын тагъддӕр бабӕттон йӕ цӕфтӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндыд, лӕппу куы фестадаин, куы фӕкафыдаин, куы фӕзарыдаин, нӕ рауад. Ныххатыр мын кӕнут. Елмысхан, фӕндараст фӕуон, фӕндараст. Низ кӕны, ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕвы кафдзынӕн дӕ чындзы. Мӕнӕ кадимӕ фыстӕг Таймуразы быдырон пост. Бакӕс ма йӕ хъӕрӕй, бакӕс ӕй зӕгъын, фыстӕг куы рцӕуӕд, ӕгас хъӕубӕсты номыл вӕййы, бакӕс ӕй. Нӕ йӕ бакастӕн, цалынмӕ зӕрондӕй ногӕй не скабат, уӕдмӕ нӕ Ӕмӕ? Сафу? Нӕ. Нал загъта. Чермен! Чермен, бахӕццӕ. Хъусут, хъусут, ма цы ма схъӕр кӕнут, хъӕстарӕн, ма цы ма схъӕр кӕнут, Кади! Уӕлӕ ма Чермен цы хуызӕн лӕг сси, мӕнӕ алы боны гас цӕуай нӕ бӕлццон. Нӕ хӕстон хайаудзимӕ зын Кади куы абӕрӕг кӕнин. Ай нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр ӕм куы сты. Чермен. Кади! Кади, исты рцыд? Цӕуыл ӕнкъард стут? Хъуамӕ рцӕуа. Цы хъуамӕ рцӕуа? Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзындтӕ мӕ хъӕбулмӕ иуылдӕр цавддурау фестадысты. Кади, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ та ӕндӕроны цыдӕр хай ӕрцӕттӕ кодтай. Ӕри-ма йӕ, Кади, ацы хатт уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Ӕнӕ хъӕбул. Ам цы хайвӕрд ис, уый сӕрмагондӕй мӕн у. Ӕндӕр, ӕндӕр агормӕттӕ, уый куыд у, куыд и, афтӕ куы загъта тӕхуды, лӕппуйы худ куы ферттивид, мӕнӕ уын лӕппу! Ӕндӕр, ӕндӕр! Ай, гормӕттӕ, кӕд ахӕм ӕнӕныфс стут, уӕд мӕхӕдӕг кафын мӕ хъӕбулимӕ. Кӕд исты кодтай? Нӕ, нӕ, ницы, ницы, мӕ хъӕбул.